Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i kun-isiwlen s taqbaylit deg onde moyenne 205 mètres. A leḥbab ittḥessisen, mselxir fell-awen akk. Ataya deg uksa-agi ur ufiɣ ara lweqt ad awen-hedṛeɣ akkagini deg ṛṛadyu. Tameddit-agi, bɣiɣ ad nefreq yid-wen kra ixemmimen ɣef tudert-nneɣ n kul ass. Ad nehder ɣef lmeḥwaǧat i aɣ-ilezmen, yeɛni tissit d tuččit. Deg wayagi, akken yella lḥal s waṭas leḥwayeǧ nniḍen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amsellek-nneɣ ay neḥmel, yenna-yaɣ-d: "Ur ttuqamet ara anezgum, ur ttagadet ara." Ala d netta i izemren ad aɣ-iɛawen ad netbeɛ lamer-agi. Ḥessiset ad awen-ɣreɣ tura seg Inǧil Mata, tasurat 6, si laya 25 armi d 34. Fehmet imiren lmeɛna n wayen ay aɣ-id-iqqar. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Ur ttuqamet ara aɣilif ɣef lqut, d tissit, d llebsa. Ṛebbi yefka-yawen tudert, ṣṣeḥḥa i yeswan akteṛ leḥwayeǧ-agi nniḍen ifennun. Ṭilet ifrax. Ur ttuqamen ara aɣilif ɣef wayen ara ččen, ur zerrɛen ara, ur jemmɛen ara deg lemxazen, lameɛna Ṛebbi ittqewwit-iten. Ɛni ur teswam ara akteṛ ifrax igenni zdat Ṛebbi? Ma tesɛam anezgum akkagni, ɛni s wayagi ara ternum yiwen wass n zzyada deg ddunit-agi? Acu ɣef tɛelmem anezgum ɣef llebsa-nwen? Acu ara telsem? Ijeǧǧigen n lexla cebḥen nezzeh, lameɛna zzin-nsen ikka-d sɣur Ṛebbi, mačči deg iman-nsen. Ula d Sliman di lɛaḍima-s merra ur yelsi ara am ijeǧǧigen-agi. Ma icɣel-d Ṛebbi s leḥcic lqaɛa yettilin ass-agi, azekka-nni ulac-it, ɛni ur izmir ara ad ken-issels ula d kunwi ay igad n drus n laman? Dayen ihi, ur ttuqamet ara anezgum ɣef leḥwayeǧ-agi. Ur ttilit ara am lkuffar, nutni ttdebdiben deg lecɣel n ddunit, ttafen deg-sen yiwen uɣilif ameqqran, lameɛna Baba-twen yessen leḥwaǧat-nwen. Ad ken-yefk ayen i awen-ilezmen kul ass, ma tettarram-t d amezwaru deg ddunit-nwen. Teqqarem: "Acu ara yeḍrun azekka?" Qqareɣ-awen, ur ttagadet ara ayen ara yilin sya ɣer zdat, alaxaṭer Ṛebbi ur ken-yettaǧǧa ara. Idiret kan seg wass ɣer wass. Deg imeslayen-agi ay neɣra lwaḥid, yeqqar-aɣ-d Sidna Ɛisa tlata iberdan: "Ur ttuqamet ara anezgum." S wayagi nessen acḥal i aɣ-ifehhem nekkini, acḥal i yessen ixemmimen-nneɣ, imi d netta i aɣ-id-ixelqen. Anwa deg-neɣ i izemren ad yini: "Deg leɛmer-iw sɛiɣ anezgum deg wul-iw"? Acḥal yid-wen s irgazen yesɛan dderya, ttugadem acu ara d-uɣalen arraw-nwen sya ɣer zdat? Deg idurar-nneɣ n Leqbayel, anida tikwal yuɛer lḥal nezzeh, acḥal yid-wen yettagaden acu ara yilin sya ɣer zdat? D tidet, ass-agi lqut yella, llebsa ur txuṣ ara i waṭas n medden. Lameɛna, cukreɣ deg imeslayen-agi, Sidna Ɛisa ihedder-aɣ-d mačči kan ɣef ayen neḥwaǧ kul ass deg ddunit-nneɣ, lameɛna ihedder-aɣ-d diɣen ɣef ayen neḥwaǧ i wakken ara neddu deg ubrid-is. Anwa deg-wen yettqelliben aɣrum-nni n tudert ɣef i ihedder Sidna Ɛisa? Yeɛni ayen yettqewwiten ṛṛuḥ n bunadem. Anwa deg-wen yettxemmimen ɣef ayen ara yeḍrun deg ddunit sya ɣer zdat? acu ara yilin akkin lmut. Deg leḥwayeǧ-agi merra, yeqqar-aɣ-d Sidna Ɛisa, ur ttuqamut ara anezgum, deg wayagi ur ttagadut ara. Yeqqar-aɣ-d akkenni, ɛla xaṭer d netta i iǧerrben ayagi fell-aɣ. Deg wawal-is, yefka-yaɣ-d kra lemtul iwakken ara nefhem swaswa ayen i aɣ-d-iḥeqqeq. Akkenni ara nezmer ad nettkel fell-as s laman. Amezwaru yeqqar-aɣ-d tilla tifrax. Lexluq-agi ixelfen icebḥen. Mecṭuḥit, ur sɛan ara tazmert merra. Lameɛna kul afrux yesɛa acu ara yečč. Ma d netta ur yettɛettib ara iman-is deg wayagi. Mačči am nekkini i ikerrzen akal, izerɛen, imeggren imiren nneɛma. Afrux ur iǧemmeɛ ara iman-is kra neɣ kra deg lmexzen. Lameɛna Ṛebbi yettak-as ayen i yeḥwaǧ. Imiren, Sidna Ɛisa ihedder-aɣ-d ɣef ijeǧǧigen n lexla. Acḥal d abrid nekk d warraw-iw nǧemmeɛ-d ijeǧǧigen-agi icen deg umadaɣ. Ijeǧǧigen ur ɛdilen ara akk. Mxellfen deg ṣṣifat-nsen. Llan imellalen d iwraɣen d ṣṣifat nniḍen. Acḥal ay zeynen, amzun lsan llebsa ifehzen, lameɛna ur ttuqamen ara aɣilif ɣef ccbiḥa-nsen. D Ṛebbi i yettḍebbiren fell-asen si kulci. Sidna Ɛisa ittmektay-aɣ-d diɣen ɣef Sidna Suliman yellan d agellid, d mmi-s n Sidna Dawed yellan d asaɛi, iwumi ur ixuṣṣ acemma. Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ akken ula d lfeḍḍa i yesɛa yuɣal fell-as mebla lqima annect i yesɛa ddheb. Yenna-d Sidna Ɛisa ɣef Sidna Suliman, wala ma yella d agellid yesɛan cci aṭas, ur yersa ara am ijeǧǧigen n lexla. Yettwakteb imiren, ma yecɣel-d Ṛebbi s leḥcic n lqaɛa yettilin ass-agi, azekka ulac-it, ɛni ur yezmir ara ad ken-issers ula d kenwi? Cfut, yiwen wass ad nili ɣur-s diɣen, ma nqebl-it deg wulawen-nneɣ am umsellek-nneɣ. Ayagi merra ad yili kan ma neqbel yiwen n ccerṭ. Iqqar-aɣ-d Sidna Ɛisa, qelbet amezwaru ddula n Ṛebbi d lḥeqq-is. Ṛebbi yenna yessen ayen neḥwaǧ deg ddunit. Yebɣa ad aɣ-iɛawen akken i yettɛawan ifrax igenni d ijeǧǧigen n lexla. Yezmer ad ixdem fell-aɣ akter i ixeddem fell-asen. Ɣef wayagi iqqar-awen iḍ-agi, ur ttnezmayet ara, ur ttuqamut ara anezgum, ur ttagadut ara. Lameɛna ur tettut ara diɣen ccerṭ i wen-id-ifka, qelbet amezwaru ddula n Ṛebbi d lḥeqq-is. Awal-agi d lamer i aɣ-id-yumer, ma nettaɣ awal-is, ittak-aɣ-d lweɛd belli ur iɣ-ittaǧǧa ara. Ihi amezwaru, ilzem-aɣ ad nissin Ṛebbi-agi izemren ad aɣ-yefk ayen neḥwaǧ deg ddunit-nneɣ. Nezmer ad t-nissin ɛla xaṭer iceggeɛ-aɣ-d awal-is. Awal-agi d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-uɣalen d argaz, yemmut ɣef ddnub-nneɣ deg umukkan n lḥeqran. Ma neqreb Sidna Ɛisa, nettkir s wanuz ɣef lewsex yellan deg wulawen-nneɣ, ma neqqar-as ɣef unezgum d lxuf ay nesɛa, amzun neqqar-as numen yis, numen yesɛa tazmert ad aɣ-iṣeffu, ad iḍebber fell-aɣ. Akkagini imiren ara nesɛu lɛafya-ines, akkagini imiren ara nqelleb amezwaru ddula n Ṛebbi. Amek ay nezmer ad nissin lebɣi n Ṛebbi deg tikli-nneɣ n kul ass? Ma neqqar awal-is, la Bible, ad nissin lebɣi-nnes, ɛla xaṭer yeǧǧa-yaɣ-tt-id i wakken ad aɣ-treffeq deg ubrid-is. Mi ara newqem tifrax nekkini d Ṛebbi s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad nezmer imiren ad neqbel lweɛd-nni i yiman-nneɣ mi i aɣ-d-inna: "Ur ttuqamet ara anezgum i wazekka." Ncallah, mkul win yettḥessisen iḍ-agi, ay aytmaten d aysetma n Leqbayel, ad tesɛum tamusni-agi lɛali, ad tqeblem Sidna Ɛisa deg wulawen-nwen d amsellek-nwen lwaḥid. Ad tǧerbem imiren akken Ṛebbi ad ken-yefk seg wass ɣer wass lmeḥwaǧat-nwen. Akkenni ara tinim s Sidna Dawed: "D aseɛdi win yetteklen ɣef Sidi Ṛebbi, ttafen deg wulawen-nsen imiren iberdan iqeɛden." Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni, ad tfehmeḍ akkenni s lḥeqq amek yettxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Ulamma lǧiran-ik rebḥen aṭas, ad ttxemmimeḍ f Lmasiḥ d lmaḥiba-s. Ɣas iruḥ-ak dagi ugerruj-inek, ad tafeḍ ayla-k deg ufus n umsellek. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni, ad tfehmeḍ akkenni s lḥeqq amek yettxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Nnuba-agi tettas-d ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ḥessiset kul ddurt ɣef lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir. Ḥessiset diɣen kul ssebt ɣef lweqt-agi i nnuba Aman Iddren. D yiwet nnuba i wid yebɣan ad fehmen amek zemren ad tebɛen Sidna Ɛisa s wul. Ketbet-aɣ, aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen, nḥemmel ad neqbel lexbar sɣur-wen. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Nesɛa tiktabin deg wawal Ṛebbi s tefransist, s taɛrabt, s taqbaylit. Ccher-agi llan diɣen les calendriers, leḥsab n wussan i wid i aɣ-iketben. D ayen ihi ass-a, ad ken-ibarek Ṛebbi, ad yesseɣzi leɛmer-nwen i wakken ara t-tebɛem s wul, s lekmal.